anoioù familh brezhonek, e pe amzer int bet krouet hag penaos he deus treuzet ar c'hantvedoù evit dont betek ennomp amañ. Nebeut-ha-nebeut em eus kutuilhet anoioù war ar gazetenn, dreist-holl anoioù ar re o zo aet d'an Anaon. Hag evel-se a-nebeudoù em eus skrivet anezho hag em eus aze bremañ un anv bennak hag ez an da zisplegañ deoc'h. Evel merennet ar Rouz matrehe, me 'm eus desket brezhoneg a-raok deskiñ galleg ivez. Hag deuet da soñj din neuze oa lavaret da Jo Pouliken a deus ket pell, da unnek vloaz pa oan aet da skol da Sarzeau, lec'h ma vedo Alain Pencreach ouzhpenn, Alain va deus e Sarzeau, lec'h ma vedo ivez Claude Roux da Landi, Henri Pouliken, zo vedo ivez on. Hag on en gavet on, just e skol, evel skol ar misioneri ouzhpenn, setu evel-just ar relijion, ar bedennoù, ar gontemariad, hag on en gavet on, e boa ket bet desket ar c'hatekiz nemet e brezhoneg. Setu boa ken erfin e lavaret abater gant ar all e galleg. Hag deus tud o gouezet emañ zo ur paourkaezh pab zo tont da skol an diaoul e Bodiliz e n'eus ket bet james ar c'hatekiz dre. Setu evel o klasket un tad skol an diaoul un tad hag a gaoze brezhoneg unan da kostez Kerlouan aze. Tu m'as lavaret dezhañ pan oa pase koun setu mosse 'm eus loc'het da vout an train hag a lavar. Met hag abaoe bon abaoe e gaozean ket kalz a vrezhoneg mestra hein. Ar pezh a c'halle ne rin, distripañ a rin tamm-pe-damm, met bon, ma soñj memestra lavaret deoc'h ar pezh m'am eus amañ diwar-benn bet an oioù ar familhoù brezhonek. Pe da vare eo krouet an anoioù? Moaien zo da lakaat anezho etre ar pemp kantved, ar pemp kantved hag ar pemzek kantved. Pa e-touesk ar re-se eo just ar muiañ met da c'houde. Ar pep brasañ ba he ba he ba he ba he ba he an amzer-se a zo mestra etre an nav c'hantved hag an trizek kantved. E just bet krouet krouet ar muiañ an anoioù. An anoioù pesegerioù zo bet implijet. Da gentañ, anoioù anavezet mat, implijet alies, hag a gaozea da an dud, da ar pezh a oa en-dro d'an dud, al loened, an douar, hiziv an an dud, hag just bet ivez memestra, er poent a vedo, e vedo leun a dud hag an oa lesanv. Lesanv a veze roet da kalz a dud. Met an an hini ma doa el lesanv, hennezh a pad e vuhez, met e a vugale e gomerent kenea. Giz chom a rafe ruz, ba chom a rafe ruz, e chome chom a rafe ruz pad e vuhez, met vugale oa ket saik a ruz da ober Mosse oa evit lod c'hout un tamm. Lod all zo bet a zo bet memestra, lod all a zo bet a zo bet deuet da vezañ anoioù familh. Bon. Bez eus ivez dre an amzer lod an anoioù hag a zo bet cheñchet memestra an tem bihan, an nebeudoù giz memes unan amañ hag a zo. N'eus ket cheñchet kalz an an anv n'eus ket cheñchet met an son en deus cheñchet. Matrehe 'baoe ma deuet da galleg. Er paotr, mat eo lâromp petra eo ar paotr, da c'houde pa vez kresket ar paotr e deu da un den. Pa deu un den, hennezh zo den. Hag da c'houde diwezhatoc'h ez eus lakaet le war-lerc'h, mat eo lavaret an dra ivez, le, het eus le den hag eus deuet da vezañ le den. N'eo ket e zen eo, un den eo, hennezh eo an den. Yves van Den, n'eo ket Yves Hir-e-zen nag Berr-e-zen, Yves van Den, hennezh zo un den. Deuet da vezañ goude bezañ paotr, deuet da sakrist den, peseurt den. Voilà. Mod-se eo. Hag da c'houde eus eus an oioù all, giz amañ 'm eus notet unan, hag deuet da Habib e anv. Salomon. Bezañ e wezh eus familhoù c'hoazh bremañ, hag eus Salomon bezañ ar re all. Salomon hag zo riklet an nebeudoù, ha deuet da vezañ Salaun eo. Se eo, a vez cheñchamant bep an amzer. Bez' eus c'hoazh nadal hag eus lakaet amañ Perron, chambr ar Perron. Perron a deu da mo latin Petrones, Petrus touez, Petrus ez lagaret e latin gwechall, tu es Pierre, e te zo Pêr, Sant Pêr. Hag Petrus ez eus deuet da vezañ Petron, da c'houde e pe da Pedron. Pezron, Pez, E-Z-R-E-N ha Peron eo. Tu vois, an traoù a cheñch. Hag me 'm eus klasket e familh va mamm, em eus kavet Pezron ba he familh Kavanouvian e Bodiliz, hag a zo Pezron gant ar Z, ha zo bet e Riklenn-se. Da c'houde ez eus bet an hag a zo bet cheñchet mod eo, gant ma 'm eus kavet unan tud Gwial. Tud Gwial a zo deuet da vezañ tud Dual. An deiz war-lerc'h a Jez deuet en e blas. Neuze eus bet ivez, bon, n'eo ket, n'eo ket ar pezh a zo ar vrasañ da lavaret e bremañ. Da c'houde ur ger bennak diwar-benn ar c'haieroù. Betek an 12 kantved, koulz lavaret, e veze ket skrivet an anvioù. Pa veze badezet ar bugel e veze roet anv bihan hag da c'houde e vez lakaet anv e dad. Ma vedo Maï Velomier, ma vedo mab Grall e veze lakaet Abgrall goude pa vez cheñchet an traoù. Met ne veze ket skrivet nemet da c'houde. En 12 kantved bet komañset da skrivañ, met nebeut-ha-nebeut e veze skrivet. Peogwir da c'houde, 200 vloaz goude, e bloavezh 1406, ez eus bet er sinod an eskibien hag a c'houlennas da veleien, sur ar veleien eo adal ar c'haieroù lec'h ma vedo, e deus lavaret d'ar veleien bremañ e peus ket skrivañ anv ar bugel a deiz da vedeziñ, lakaat ivez anv bihan hag anv e dad, anv bihan hag anv e vamm, Ha kement hag ober anv-bihan hag anv e vaeron hag anv e vaeronez. Moset eus lavaret da sinod an eskibien da veleien e bloavezh-se. Ha n'eus ket bet cheñchet kalz a dra, an amzer a base, hag pa eo bet staget da c'houde e bloavezh 1530 ha Breizh da ar Frañs, n'eo ket kalz gwell an traoù. War-dro ar bloavezhioù-se E vedo, da ma 'm eus kavet amañ, e-barzh e Bro-Leon nemet div barrez lec'h ma veze kaieroù, lec'h ma veze c'haier evit merkañ piv oa da badezet, hag e-barzh e Bro-Gerne e vez ket kavet nemet pemp barrez da poent-se. Setu n'eus ket bet cheñch an traoù kisamant e-pad pad 300 vloaz zo, koulz lavaret. Matreze eus bet kollet e c'haier bennak memestra, lod matreze zo bet drebet razet pe vlepet ha breinet goude, pe laeret pe losket evit ar ru, 'ouzon ket. Berwezh ur re lod zo bet devet war het Plouvorn atav eus unan hag a zo bet bet devet en iliz e bloavezh 1668 eo bet kouezhet tout an doenn, o chom en ur vogerig, setu mat ur c'haier bras en zo devet ivez. Setu talvedet eo d'ar poent-se e vedo kichaman kaier da c'hoazh. Hag e bloavezh war-lerc'h, pa bloavezhioù war-lerc'h da c'houde, e bloavezh, ya, pemp bloaz, seizh bloaz goude, e bloavezh 1539, ar roue 'neus gouezet ba e Breizh on ne skrivont ket, 'oa ket skrivañ, met dre vez ket skrivet anv ebet. Ah là là, memes tra, pa int staget bremañ d'ar vro da me o lavaret eo skrivañ. Setu n'eus eus bet ordinañs ar roue, bet an dra, ordinañs ar roue zo bet skrivet war he Villers-Cotterêts, en lenn, hag a c'houlennas digant dud, digant veleien, skrivañ e galleg. Paotred Breizh kaoz atav. E doa da cheñch koulz lavaret betek neuze an anvioù ar pezh ma veze skrivet veze ket skrivet kalz, an anv bennak veze skrivet veze skrivet e latin. Mod-se oa. Ma vedo mat da-unan vel Filius Alain Moal, bon, mod-se oa. Hag an arzoù daou c'holoz goude e veze ket skrivet kalz tamm c'hoazh. Hag e bloavezh, nac'het bloavezh, nac'h zo pase kant vloaz goude, setu n'eo ket memes tra evel just d'ar marv pell zo, an hini kentañ. E bloavezh 1667 ez eus bet adarre eus ar rouez skrivet un ordrenañs all c'hoazh. Ordrenañs ar roue a bet skrivet war e Saint-Germain-en-Laye, kichen Pariz, hag en deus lavaret da baotred Breizh bremañ bugale echu an abadenn farsus. Bremañ renkor skrivañ. Skrivañ, kaier dornskrivañ a ez an dra din, skrivañ gant ar zourn, war ar c'haieroù, anv an dud. Ah ya, ben, pell e vedo dija, daou c'hant vloaz e vedo pase, e vedo, edo staget da Breizh da ar Frañs setu mat-tre a-walc'h komañs da labourat kwa. Hag azalek bloaz war-lerc'h da stu a veleien e komañset da skrivañ an anvioù. An anvioù a vez da vadichant, evit ma lavaret mat goude. Hag da c'houde, buan a-walc'h en deus skrivet ivez ar re a zimeziñ, va skrivet an amannoù, an eureujoù, hag a skrivet ivez an interamanchoù. Hag abaoe ar bloavezhioù-se, bremañ ma vez war da giz e klask da bezañ teu da dud, e kavez skrivet meur a dra. Hag e-giz-se eo bet kontinuet an traoù evit betek ar bloavezh 1905, petra oa en em gavez er bloavezh 1905, eh ben eo bet dispartiet an iliz d'ar gouarnamant. Hag abaoe neuze, petra zo gavet, ben ar gouarnamant n'eus kemeret ar c'haieroù, bremañ 'vez ar c'haieroù bras 'ba he ti-kêr. Mod-se oa istor, me'm eus kavet amañ, 'meus skrivet hein, hag a gaoze d'ar c'haieroù bras ha penaos eo bet skrivet an anv an dud. Bremañ, ur dra bennak ivez evit e brezhoneg e vez lavaret treuzkas. Eger eo hag e vez ket anavezet kalz, treuzkas, treuziñ eo an tu all, kas, kas an tu all. Treuzkas e vez lavaret e galleg flour, giz Marie Menard, Marie, e galleg flour, transmission des noms. Hein. Transmission des noms, reiñ an anv da an tad, da vugale. Hag penaos eo an traoù? Pa vez anavezet an tad, an tad e ro e anv da vugale. Mar eo anv an tad a zo e galleg e patronym da c'hanañ. Hag ma vez anavezet an tad, e vez lakaet anv ar vamm. Hag an argent matronym da c'houta. Hag evit gouzout pe an anv zo anv e dad pe anv e vamm e vez graet penaos? Penaos e vez graet evit gouzout war evit an traoù all ket amañ 'meus lakaet din er skolaer pe er skolaerez, er skolaer, skolaer pe skolaer en daou lavaret, ha skolaerez 'vez lakaet ES war-lerc'h, skolaer, skolerez, ur c'hemener, ur c'hemenerez. Ar glabouser, ar glabouserez. Ar riboter, ar riboterez, la kazeulez war-lerc'h, hag a ouezez pe er goz pe er goz. Morse eo, n'on ket da gwelloc'h deoc'h. Bon, evit reiñ da vugale, da bugel, anv e vamm, e vez graet memes tra. Hag aze, ton a an aotrou peus graet, ket peus graet penaos lavaret honnezh, Nolwenn Le Roy, Hag e gan deomp petra 'neus ganet deomp La Jument du Michao ha Trimortolo Diom hag an tout all. Soñj 'peus peseurt anv doa a-raok ma vez komañset da ganañ? Anv e dad bremañ, Le Roy eo anv e vamm. Le Maguerez. Le Maguerez. Le Maguerez. Le Maguerez, ya hennezh, Le Maguerez, ur peus an ermet kleb eus an Argentin, hennezh e vez gant e Park Sber e c'haloupat war e Park Sis ha Gwiniz e Brest. Park Sis ha Gwiniz, galleg plouz lavaret ivez o stad Francis Le Blé marteze, me lavar Park Sis ha Gwiniz an dra-se. C'haloupat war e volotenn gant Park Bihan, bon, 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 hag hennezh, al Le Maguerez-se, ma 'z a da glask e dud e gavo ket nemet anv e vamm. E vamm a vedo ur plac'h mager hag an ober er c'hrouadur. Hag o doa urzh da lavaret da Jerry Hino n'o ket droad da lavaret piv oa e dad. Matre e oa skolaer, matre e oa oa gant chañs oa ket an aotrou person, n'est-ce pas? Matre e oa mestr, mestr e-lec'h ma vez o plac'h matre hag o lavaret dezhi p'o ket goût da zebriñ ken ma lavarez piv eo an tad e-maez. Setu n'oa ket lavaret piv e vedo e dad. Hag pa veze mod-se e vez lakaet anv ar vamm. Mager, lakaet ez war-lerc'h mager, magerez. Da mod-se eo deuet da vezañ magerez. E teu war ar paotr, ha dont eus bugale ya, bugale zo magerez baoe. E mod-se eo e vez roet anv ar vamm pa vez ket an tad, pa vez ket piv eo. Bon, sklaer eo? Ouais. Ya, ya. Taxis a Gwynedd, ya. Muzulioù implijet. Peseurt muzulioù zo bet implijet evit ober, evit krouañ an anvioù familh? Meur a hini zo bet implijet da gentañ korf an den zo bet, ma c'hoût amañ lavaret penaos, korf an den adalek penn ha troad, tout e paseet. Da goude ar re ma vez mac'hagnet Jean-Claude Routoyer, ardoù, doare lagad an dud zo bet lavaret ivez. Karakter an dud, ar giz da dud ivez, pezh a zo fall ha pezh a zo mat, micherioù an dud, renk e veleien, renk an dud, ar parrezioù n'eus graet anezho ivez, giz Bodiliz, Mailh-da-Veron, Bodiliz zo anv da Bodiliz ivez, an anevaled, ar leac'hioù, ar brezel zo ivez, leun a draoù. Hag e-touesk ar re-se em eus lakaet un bennak. Un nebeud ez an da lavaret deoc'h. Da gentañ marteze eo gwelloc'h lavaret pa eo bet komañset skrivañ an anvioù e galleg ha gerioù giz an, chom an hir, deuet da vezañ le hir, lakaet le en e blas, Yves an Troadeg zo n'eo ket deuet da vezañ Troadeg, en deus chomet n'eo ket lakaet le dezhañ. Lom an Tepod n'eus ket lakaet ivez le Tepod, lod e vez lakaet, lod ne vez ket. Chom an Irienn n'eo ket lakaet le Irienn, n'eus deus chomet ivez, chom chomet Irienn. Met ar re all, giz ma 'z lavaret deoc'h stur eo, chom an hir zo da le hir, kiz an taol, le hir, Saig an dall zo da vezañ le dall, gadell atav, Nif an den ez eus deuet da vezañ le den ivez, le den a depend evit lavaret, met ma 'meus diskouezet e zen. Evit ar zo evel ivez. Ar, pe e dalc'het, ma ne dalc'het eus lakaet leun e blas. An em lak 'meus lakaet amañ hag n'eus ket lakaet ar ebet pa 'dez lakaet anv e galleg. Chob ar c'hrenn n'eus ket lakaet le krenn, ne chome krenn. Feñch ar c'hamm zo chom e kamm, n'eus ket lakaet le kamm. Ya, ya, eo. Saig ar higer zo chom e kiger, n'eus ket lakaet le kiger derrière. Met aral, meus amañ, Feñch ar go, a zeu da vezañ le go, le goff, hein. Ni ar gall zo da vezañ le gall, Per ar brun zo da vezañ le brun, le brun, bremañ le brun e galleg. Bez' eus c'hoazh amañ unan, Lom ar San, ha lod chomet Le San, giz François Le San da Sant-Vaze de chomet Le San, ha bez' eus c'hoazh hag eus San ivez, hag eus da vezañ Le Saint kement hag ober. Cheñchet Le ha lakaet Le Saint goude. Ya, kement hag ober lakaet tout. E an all 'meus kavet amañ c'hoazh ivez, Yann ar Manac'h. Ar Manac'h zo da vezañ Le Moine. Bon, c'est eo. Hein? Hennezh n'eo ket bet ganin. Mat e teomp, mat e teomp neuze an arz An eus amañ hag n'eus ket cheñchet tamm ebet. Dan ar bras, je chomet dan ar bras. E n'en eus dale penn da benn. Semañ traoù. Lod all an oio hag a zo da, da c'houde tailh an den. An izo bras lakaet an bras, le bras bremañ. An izo bihan, le bihan. Pe bihanik zo memes tra anv, hein, le bihan. Le meur, je ivez, meur, le meur, maet e varen c'hoazh ma 'meus amzer e ger bennak. Le, le meur n'eo ket n'eo ket nemet an bras ken. Le meur a zo en er gêr a deu da noblañs ma bihan, na zo an den aotrou, uheloc'h evit ar all, grand, auguste, supérieur d'ar all, le meur, bien. Meur zo gwelloc'h evit ar all, bien. Krenn n'en abrad na bihan, Hein? Hir, n'eo ket eo ivez, peogwir eo hir. Voilà, hir ez eus ker mat met da c'houde ez eus berr ivez, berr, le berr, berrig, tout ar re zo, n'int ket bras. Da c'houde ez eus ledan, korf an den, ledan. Ledan, bon, ledan eo, en eus zo graet, eus zo, hein. Moan eus ivez, le moan, le moan, le moan, le moan, ez a bremañ ivez, n'eo ket eo, n'eo ket ledan, eus zo moan. Setu ur ger un anv bennak moset diwar korf an dud da c'houde, liv an dud. An dud eus blev gwenn, ar gwenn, chom ar gwenn, petamant da c'houde zo deuet da vezañ le gwenn pe le ven. Le gwenn ha le ven zo memes tra. Er marc'h gwenn a gaseg venn. Gwenn ha venn zo memes tra. Da c'houde ez eus le du. Deuet da vezañ le du vemañ met an du, n'eo ket gwenn. Da c'houde ez eus brun ivez, roukeñ emañ brun hag o deuet ar liv an den ivez. Rouz, chom a ra rouz, deuet da vezañ le roux amañ, bon se eo. Da c'houde korf an den. Amañ ez a merennet a zo d'ar korf an den ivez. An hini kentañ, e benn, Jean-Marie Le Pen, ba e benn, neuze da deuet ar ger, deuet da alese. Penn du, en deus du e vlev kalet penn du. Si, ez eus familhour zo Le Pen pe penn du, hein, kavet e vez. Da c'houde maread an anoioù hag a gaoze d'ar korf an den hag e echu gant ek, EC da, da ziwezhañ. Dizamañ pennek, en deus têtu, pennek, EC. Hag eus leun emañ se blevek pe blevennek, EC taol a-lec'h, hir e vlev, giz a-lec'h amañ tammig, hein. Leveneg. Bon, da c'houde taleg ledan e dal, hein? Tal du, tal gwenn, ha mousse evitañ, eh, chom amañ ganeomp. Da c'houde lagadeg, hennezh zo ene vez sklaer, ur lagad, lagad eo, hennezh hennezh evel mat lagadeg deut an dra-se, da lagad, skouarneg, skouarn, hir skouarnoù, perak, pechadoù skouarnoù. Frieg, hir fri, sur voilà. E frieg, ya, je sais, muzellek, deut ar muzell, muzelloù, hag eo deut an dra-se. Beg e deu e veg, e ginou, serr da veg, serr da c'hinou, beg, ya, moz eo, beg e deu da an dra ivez, da, da c'houde, e petra zo c'hoazh hag a zo begok zo ivez, begok zo un tamm bihan difin. Difin eo, begok zo beune un tamm bihan a ra n'eo ket evel da c'houde ez eus Danteg. Ha 'm eus gwelet Jean Danteg aze tout hein. Danteg, da poent-se, e ma ret an dud e goll eo den abred. Hag an hini a zalc'he e re e vez lakaet danteg da c'houtan, danteg da c'hantan, danteg da c'handratu, ya. Da c'houde ez eus c'hoazh berr-e-c'houg, hennezh zo berr-e-c'houg, e benn zo tost d'e gorf, hein. Berr-e-c'houg, ivinek hir e ivinoù, ya, bon. Da c'houde meudek, meudoù bras, bras ez eo sur a-walc'h. Skoazek, ledan e skoachoù, hein. Keineg ledanegei, deut ar korvanenn eus leun. Da c'houde 'm eus c'hoazh amañ da Bronneg, en en deus e pecha bruched, ma deus drebet ket druz. Bon, Begelek zo ivez, bras e vegel, un gros nombril, un grand nombril, graet. Bouzellog, eus eus koste Kerlouan, eus eus Bouzellog. Bras e grof, Kerlouan, hein, ya, ventru, quoi, hein. Garreg, Hir e c'har, garreg. N'eo ket droad, mat e c'har n'eo ket droad, mat eo am pelloc'h. Berr e c'har, je ma n'eo ket hir e berr. Berr e gar, Charlot berr e gar, pe berr e c'har, berr e gar, memes tra, hein, n'eo ket bras-bras hennezh. Morzhadeg, peseurt morzhad eo, koñskuizh, ba ya, on eo. Troadeg, bras e droad, troadeg, bras e droad, ret bras. Tout an dra de korf an den. Da c'houde ez eus anoioù hag a bet o lesanvioù da gentañ, meret outo. E penn em eus lavaret mat, un hag zo pennek e vez lavaret en zo pennek. Oa ket forzh penaos marteze tout pep tro e anv e dad, met da c'houde ez eus penn du pe penn gwenn pe penn wenn, tout a ra zo memes tra. Penn melen eus ivez. E Kastell e fin eus e ministr tav hag a zo penn melen e anv. Penn ognon, couleur oignon e mosse liv, hein. Tal du, tal gwenn, tout a rae. Touz hennezh zo trouzet, trouzet, trouc'het berr e vlev ne ale. Blevek, chevelu, hir e vlev. Hag ma n'eo ket hir e vlev, ma n'eus ket blev ken, en evel da c'hontan, penn moal. Moal, moal, moal a deu da ger moel. Galleg, galleg pell-pell, moel. Moal en deus roet na zo penn disto, disvlev, n'eus ket blev ken war e benn. Hag en deus roet da c'houde moalig, moaligoù tout ar re, an oioù mose. E aodoù an hanternoz, Le Mouel. Ya, ben, ar mouel eo ger brezhoneg, ah, mat, mouel. Mouel vel e mouel. Ni bet ar moal bremañ, ba amañ war e rom amañ ento, e, met mouel eo ar ger kentañ. Ah ya, mat. Evit deo deo, hennezh eo. Da c'houde ez eus ivez kras. Hennezh eus ya, daou gant kras. Serr pe serr zo memes ger. Maigre, desséché, grillé, ya, mat e kras. Kaer, un den kaer, pebezh den, quel bel homme, hein? Ha skournet eus ivez, ha skournet en solez anten en zo solud an traoù gantañ, hein? Charpenté au-dessus. Da vout eus ivez neuze, kozh, kozhig, kozh annet, vieux, âgé, visiblement vieux, on n'eo ket yaouank evel-se, n'eo ket, hein? Amañ 'm eus c'hoazh ivez un anv, Skañv, skañv gant RF, un RF pe daou war-lerc'h, 'oa ket graet pezh anv eo. Eus ket tennañ tennañ daou e fallait petra chom war-lerc'h, skañv. Mat skañv n'eo ket pounner. En ur oa un den skañv da poent-se. Memes tra kavez kreñv, kreñv da blec'h dont Eus ket met laskad a vila an F zo war-lerc'h pe zaou, kavez kreñv, en zo kreñv, paotr solut, en eus nerzh. Kre, pa o lâret penaos e teu deuet an anoioù a lez-anoioù da vezañ anoioù. Da c'houde ez eus ivez ar re ma zo bet mac'hagnet. An hag zo ivez en deus roet an holl familh. Amañ 'm eus unan bouzar. He glev ket. Born, pe born, n'eus ket met al lagad mat, karet. Dall en uzinier mat ebet, eus dall. Ben ya, le dall, bremañ, aveugle. Mut, eus un bennak ivez ket kalz da bremañ, mut, mais gozik ket. Il est, il est muet. Kamm, le boiteux, hein. Penn kamm, E benn a-dreuz gantañ, hennezh zo penn-kamm. Ya, ya, e benn a-dreuz, penn-kamm, e benn. El lesanv a da c'houde deuet e vezañ an anv. Da c'houde ez eus c'hoazh bosennek eus ivez, hennezh zo bossu eus lavaret e galleg, tord zo evel ivez, memes tra. Kroumm, voûté, courbé, hein. Beg kamm, Eñ zo bet e hinoù a-dreuz, e kamm eo, beg kamm zo un andra, beg kamm, kamm eo bet. Pogam, pogam, just daou anv 'barzh paotr kamm. Ar paotr a zo kamm, ar paotr kamm, deuet eo ar pogam bremañ. Chom ar pogam, moñse e oa. Moñse e oa. Da c'houde doare lagad penaos e vez graet, ha menez, me gav hennezh an den zo balc'h. Ya, bon, eo, doareoù. Walc'h, âpre, rude, fier, brezelek, sikraniñ a belliqueux, comme Briz, briz en un spikopadez mezan. An an la briz da hontan, marelle, bariolé, tacheté. Da c'houde ez unan hag a zo reit skañv, hennezh a buan. E buan, buanik, ya, rapide, vif, tout neuze, buan, buanik. Gouez. Hemañ ket lavaret an den. Sauvage un tammig timid eus lavaret e galleg ivez. Choker pe chaoker a emañ emañ goz mat. Emañ zo labouset a vras. Choker, chaoker, a peu. Eh ya. Amañ 'm eus kavet ivez ejer. Ejer, ejer, ejar hésitant qui bouge, qui secoue. Eja da deut ar ger, ger eja. Hag en deus roet hennezh eo an ejer. An hini anej, hag a zeu da vezañ ejer, je skrivet an ejer gant N. Hag a Jean Ejer da C'hodiliz, leur hon eus nevez anezhañ, e zo gant N bremañ na hag ma da glask e kavo ket nejer pell, e kavo ejer da c'houde. Lakaet an ejer, lakaet N dezhañ, en a skrivañ. Bon, petra zo c'hoazh amañ? Ar mañ eus c'hoazh n'eus kavet ivez kousker pe kosker, memes tra, hennezh e gouske Maria. Kousker mat a rea, sur a-walc'h kousker. Bal am eus lavaret deja. Ar pezh ma n'eo ket mat, pezh a zo fall, goaper, ni war bobl an dud, goaper pe goapaer vez lavaret an daou ger vez gwelet. E war ar gazetenn vez gwelet goaper liesoc'h. Gaouier vez lavaret ivez, an ober an dud eus gaouier, hennezh menteur, en gorge kochoù peut-être voilà, mais aber grediñ tout bez lavaro. Lod a ra neuze hag a pezh a zo mat, eus kavet mat, an anvioù mat, kavet madeg zo ivez, Kervadeg, deus ivez, restud mat. Kaloneg kaveur ivez, kalon vat, qui a du cœur. Da c'houde eus Karadeg ivez, Karadeg aimable. Gwirieg ki divre, ma zav mat dija, hennezh lavar ar veilhonez an dud. Gwirieg. Bon, c'est ar eo, gant an hanter-en emañ Amañ 'm eus bremañ an oioù hag a edo grichoù e barr familh an dud. Paotr da gentañ François Paotr zo, ha Paotr, le garçon, le fils de la maison. Paotr ha Paotr. Da c'houde pa deu le griskin, ma lavaret. Hein? Il paraît qu'on vient d'Italie, Joseph. Qu'on vit en Italie. Quand, quand les origines sont italiennes, Joseph. Ben, moi, j'ai pas trouvé de trace de ça. J'ai trouvé que c'était. Ah ben, il y a- Il faut aller plus loin. Le, comment il s'appelle, de Saint-Goulet Il faut parler tout Garban. Ya, matre, ba, apparemment, ba, n'eus ket kavet amañ. Bon, paour eus a lavaret mab eo en eus mab an ti, da c'houde pa deuet greskiñ 'm eus lavaret mat da anv da ni an den, hein. E deuet eo un den, deuet eo er gwaz, setu den a ro den mat ivez. Da c'houde e vez gwaz deuet eo ivez, deuet eo ar gwaz un den, er gwaz, ez eus gwaz du, gwaz gwenn, gwaz mat zo yen, chom a re gwaz mat, peulz ket klevet da c'hontañ, e c'hoari, e ober tro ar Frañs gant Robic da poent-se. Bon, da c'houde ez eus c'hoazh diwar-benn an oioù hag a zo da diwar-benn ar familh. Depend al den lavaret deoc'h matin, war-dro 13 kantved ha 15 kantved, betek neuze ar mab vez ar mab an ti vez lavaret hennezh eo mab. Mab Grall, mab Hervé, mab ha da c'houde an nebeudoù ha mab zo dever Ab. A, Ab Grall, ya, Ab Grall, Ab Alain, Ab Autred, Ab Hervé, Ab Aliner zo drapier, Ab Jean, Ab Hervé, le da c'houde Ab Autred, Ab Billy, Ab Olier, Ab Olier, Ab Omnes, tout ar re. Hag ar petra deu da vezañ, peseurt anv eo ret da bugel se zo kavet e dor an iliz mintin-mañ? Ya, hag egile, ya, peogwir oa ket oa ket piv oa. Mab egile, piv piv n'eus ket anavezet per hag egile d'ar merzer? Ne gavo ket piv oa e dad nag e vamm, peogwir ouezoc'h ket, ouioc'h ket piv oa deoc'h. Na, n'eo ket, n'eo ket, pell a rank mont da glask, met an ta ar ger-se, ab egile, zo mab egile oa ket piv eo. Pa lakaat aze, pa lakaat Per, Per, Per hag egile, met ouezoc'h ket piv eo. Pa vez mat eus gwelet, pa vez piv an tad lakaat an tad, pa vez ket an tad lakaat e vamm, mager, magerez, egile a wel ket lakaat, ouez ket piv eo. Piv e vez kavet. Ha se rez emañ savet savet en goude, met ouezoc'h ket bannoù ret lakaat hag egile. O-se eo. An anv bet da Bon. Petra 'm eus c'hoazh amañ? Ha yo, micherioù an dud. Ma ret ar c'hanolioù hag gaozet ar micherioù an dud a echu gant ER. Aze 'm eus gwelet an hini kentañ, baraer 'm eus gwelet dimeurzh, un den 'ba he pleben, baraer. Ya, baraer, marv eo. Baraer en deus ra bara. Boulañjer a vez lavaret ivez. O boulañjer n'eo ket kant-ha-kant un den a ger brezhoneg memes tra. Hein. Boulañjer, boulañjer, n'eus ket forzh dre met paotr an anv-se. Mod-se eo memes tra. Da c'houde 'm eus c'hoazh Brenner eus ivez. Brenner eo, me zo verzañ Brenn. Barazer, Barriker a lavaret dit, met anvioù Barriker a gaven ket, an anv familhoù Barazer zo. Barazer zo tonnelier. Karrer enez ar kirri. Charon, ya, er Karrer, Koader, labourat ba er c'hoajoù, Bûcheron, forestier, Koader, Kalvez, hennezh zo ez oa da roud memes tra, charpentier, Kordenner zo ivez, ober kordennoù, cordier, Dilaser, hennezh ziskoulm anezho. Le Goff, da Berthe Le Goff, er govel zo petra? Hein? Er Rovel, La Forge, ya. Ar Go, ar Go eo an hini ma zo ba Erol el labourat. Hennezh zo Fañch ar Go. Fañch marteze oa ket oa ket hennezh ba labour ba Rovel, met al Le Go deut an dra, an hini ma zo labourat ba Rovel. Da c'houde Gwerer, an hini ra Gwer, Verrier, hennezh ra Gwer, Gwerer. Gwiader. Gwiader zo den me gav ket me redi war-dro amañ, a-benn ma vez joli, maread. Gwiader a zo tisseurant. Kiger, je Moseyer, Kiger, Robert Kiger, Kiger, c'est Mosé, Kig, Kiger. Mager, mager, meus lavaret mat, en eus maga, en eus roet da vaga, an hini zo maget, an hini eus roet dezhañ zo maget, ET. Je suis war l'anti eus maget amañ. Miliner, en eus o terc'hel a vilin. Mevel commis, hein, me zo mevel amañ, panerer ha paneroù, fabrikant de panier, pesker, poissonnier, poder, podeur, bodeur, tout an dra zo memes tra, memes ra podoù, ya, podoù pri, prizer, Marie Dromatiou, prizer, estimateur, commissaire priseur, ya, ma an anv-se da an dra, Keginer, keginer petra eo er gegin? Er gegin eo lec'h ma 'z graet boued, la cuisine. An hini a ra boued eo keginer. Morse n'eo ket se, morse. Mais morse oa an traoù. Kemener, le tailleur. Kivijer, le tanneur. Rideller, hennezh 'ra ridelloù. Riboter, François Paul e oa petra o vezañ. Riboter, hein? Graet eus bet e bennak deomp a-benn ar riboter. Skudeller, faiseur d'écuelle. Saoter, diwall saout, ha paour saout, saoter. Garçon vacher, ya, ya. Toker era tokoù, ya, ya, ya. Chapelier. Setu aze un ger bennak meur a hini hag a deu da micherioù an dud. Diwar-benn ar Bibl 'm eus ket sell sellet kalz outo, bet eus nemet memes tra. Amañ Salomon 'm eus lavaret mat da c'houde. Maze deuet eo ar Bibl, ya, Sant Maze. Mazeaz, Moazan, Tomaz Bodaredo a lese. An oio hag a deu d'ar kostez gouelioù kristen em eus ket kavet kalz a dra, em eus ket kavet nemet Nedeleg. Matreze muioc'h em eus ket klask kalz a dra. Nedeleg zo da gouel Nedeleg, Nedeleg en zo en anv-se. Bon, da goude ez eus c'hoazh, amañ ez eus c'hoazh. Kostez ar veleien. D'an trede kantved, n'a ket pell-pell c'hoazh, eskob Kemper evel un dimezet. N'eo ket gwall bell c'hoazh. Setu n'eo ket drol e vije an oioù a veleien, a vugale a veleien, a veleien e kemer an odad. Eskob, e kavomp eskob pe leskob, bugale an eskob. Hag am eus c'hoazh skrivet ma hini amañ c'hoazh, kloareg, kloareg, kloer, kloer a deu d'ar kler. Kler, clerical, n'eus un anv goude, kler, ar re-se e veze kler a-raok bezañ beleg. Et eus roet da c'houde kloareg bremañ. Beleg neuze. Eo mab ar beleg, en zo beleg. Person, un autre person eus bet bugale ivez. Tu person ivez, ben ya, o se oa. Da c'houde ez eus manac'h, roet Le Moine, ar re eo ivez bugale. Abad, labad, L'abbé, ya, eskob eus lavaret, Pape, le pape, hevelien, en doa bugale Memes dal ne ket bet an mose. N'eo ket bet graet mose kouezhet dernier. Non, mose eo. Ar Spered Santel, ya, oh. Spered Santel e ra miraklou, met rakel ma dre tout, mestra. Bon, ya, ma n'ar bezañ sirius, François. Ar parrezioù, bez ez eus merabarez hag an eus roet anv da c'houde da anv familh. Bodilis. Mera Bodilis amañ, pompier Bodilis amañ Jean-Marc, n'eo ket? Da c'houde zo leun ar re all, mont am eus Karaez, an aotrou Karaez 'm eus anavezet, devet o skol e Kastell, Karaez zo Carhaix ma kerzh e galleg, hein. Da c'houde ez eus Kong, Jean Kong 'peus anavezet, Kong deut ar barrez ivez. Krozon deus ivez, anavezet an tud, Krozon o anv. Faou, Claude ar Faou. Faou, ar Faou zo. Dol, da c'houde Dolou, memes tra, anaout a ran tud hag eus an oidoù-se. Da c'houde ez eus Malejacq, eus Bédier, hein. Plouidi, Plouineg ez eus ivez, anaout a ran anv eus vez du-mañ zo a-walc'h Plouineg anv, hag eus er barrez hag eus Plouineg ivez. Da c'houde gav Sibiril ivez, an oioù, Sizun, an oioù ivez, met zo bet eus kement zo e-barzh e vered Sant-Riwal. Ba e vered Sant-Riwal, leun a-wechoù hag a zo market Sizun, familh Sizun, familh Sizun, a deu da barrez Sizun. E mod-se eo. Ah, amañ eus un anv all, emañ n'eo ket diwar chas a-raok, Emañ zo Le Gall. Le Gall, hennezh gaoze galleg deja, sur Le Gall. Ne gaoze galleg. Setu neuze n'eo ket diwar chas a-raok, meus a lâret deoc'h, n'eo ket er ger brezhoneg. Ar re zo en deus roet gallig, gallou, gallaoued, gallaoued, gallouedeg gant an dra-se. Ar re zo tud hag a zo e-maez da Breizh. Hag memes klevet pa un bihan, ha ma pezh er foar Landi amañ, a-wechoù e vez lavaret etre ar gwazed o dalc'h mat war ar priz ha gallaoued a zo aze. Setu neuze ket e vezo goulenn. Ma n'eo da brenañ kezeg pe da brenañ loened amañ e vezo goulenn da lavar ar prizioù. Ar Gallaoued eo tud hag zo n'int ket n'int ket ar vro. Hag n'int ket evel ouzh an neb brasoc'h int evit Parce que me welet penaos int graet, ha ni greske ivez bremañ, met pa welez penaos ijel an dorojoù an iliz, hini Goulven kichen Plouider on ijel ijel ivez, ma 'm eus goulennet aze penn-ijel, bras a-walc'h evidomp-ni, evit hon dud gwechall, met Le Gall a zo tud moanoc'h ha brasoc'h. J'ai ma choaz an dra-se, emañ int graet, brasoc'h evidomp-ni. Bet tu aze. Bon, bet am eus c'hoazh amañ an c'hoazh. Ha evit al loened ivez. Al loened, an anevaled en deus roet an oioù da familhoù, da meur a familh ivez. Bleiz, ya, ba eus ar pet eo, al lou. Karo, Laouig Karo, lec'h ma vez an labourat. Na deu da anv Karu gwechall. Karu hag a zo ur serr, C-E-R-F. Hag eus bet ar karv ober ivez, peus lakaet ef war-lerc'h n'on ket pere evit petra, met mod-se eo. Eostig zo un bennak, eostig Le Rossignol, hennezh gant an eost. Gad, Lambaol ez eus, hein. Gad, le gad zo le lièvre. Goulm, la colombe, la pousse, la poussette. Da c'houde ez eus Le Men, Le Men met eus en zo chevreau. Louarn Duzier, famille Louarn, Renard, Marc'hig, Petit Cheval, hein, Saout, Vache, Pichoun, Pichon, Pichoun, Kefeleg, Bécasse, Sparfel, Épervier, Caudray, deuet ar loened hag an zo familhoù goude. Bien. Da c'houde an douaroù. An douaroù, mat evel o unan bennak lavaret anv din, deuet out diwar da zorgenn on betek amañ. An dorgenn, ya, an dorgenn zo, an douar n'eo ket kompez evel-just, hein, se sav diskenn. Hag an hini evel o beg an dorgenn, war an dorgenn e chom, evel war ar menez, park ar menez uhel, n'eo ket, n'eo ket Menez Are, n'eo ket aze pevar c'hant metr uhel, met uheloc'h war ar menez, hennezh eo anv menez, Paolig Menez, evel o chom e dud, o chom war ar menez, war ar menez. Hag ma se oc'h war en, en Landerne da, da Blougastell, en gavet e oa ar on, pell a-walc'h, ez eus da parket atav, Gorre Menez. Gorre Menez, ben ya. Echu an imaj o chom war Menez, enez o Polig ar Menez, ba enez vugale Menez goude. Bon, hag an hini mañ an organ ma rezo en traoñ, an eus traoñ, le traoñ, bremañ. Ya, ar rezo, dans la vallée, la cuvette, dans le bas. Prad, e-kichen ar prad, lec'h ma vez o gleb a-walc'h ma dre an traoù. Da c'houde peut am eus c'hoazh milin, sag a vilin, evel chom milin, là-tu, sag ar vilin, lakaat milin ar vugale goude, war-lerc'h, hein, pa komañse da skrivañ anezho. Hag war an dorgenn ivez, beg an dorgenn, e vez lakaet menez, met eus ivez krec'h pe kreac'h. Kreac'h, beg ar sav ma keroc'h, hein, beg ar sav. Hag ar penn ar sav a zo penn kreac'h, gant eus graet anv Marcel Pennkreac'h zo amañ, Pennkreac'h bremañ, kreac'h, kreac'h a lâret, met Pennkreac'h a deu da ar ger-se. Beg ar sav, penn ar c'hreac'h. Ya. Petra 'm eus c'hoazh an dra amañ? Ah ya, diwar natur an douar atav. Le bod, du bennak e vez da labourat e c'hoajoù pe war-dro ar c'hoad, hein. Bod, le bod, koad zo memes tra. Labourat koad evel-just. Kelenn, du Kelenn eus roet kelenneg, pe bod kelenn eus ivez. Balaneg zo balan zo du Genet. Balan hag en deus roet da zo un ger zo bet gwerzhet da Frañs, un balai. Da lakaat ober an ti, eh ben deut ar ger-se, bale, ballon. Seitek ger zo din zo meus gwerzhet da Frañs meus da ar vro amañ. Bon, dero, gwez dero. Ben lakaet dero a-wechoù, peus ket met da skat da gwerzhañ les erch o lakaat war-lerc'h hag a kavomp dero eus ar beteo dero du chêne. Fagot eus ar peterio, fagot, hein? Un orden fagot. Palud, Gant D petamant gant T an daou zo palud. Palud ma 'z on e teu d'ar gêr nac'h e oa un tamm douar a-bord ar mor hag e veze goloet gant ar pa veze mare vras de dour warnañ hag da c'houde pa oa an hañv surtout pa vedo ez ea an dour en-dro pa ez ea a chome banne dour bennak hag gant an dommder e deuet da vezañ holen chome war-lerc'h. Hag da c'houde ez eo bet bremañ ne vez ket gwall a-hemose evel-just met hag ez eo kentoc'h deuet an dra-se hag palud en zo anv da paludiañ an hini-raolenn. Ar ger-se deuet an dra-se, palud. Ya, da c'houde ez eus c'hoazh ivez mechoù mechoù ar miz eus kakañ unan pe zaou, Gwenver pe Genver, miz Genver ya, eus ket kalz a c'houto hein. Leost pe Leostig 'm eus kavet, pe Leost, miz Eost, deuet an dra ya, an Eost. Ya. Da c'houde Learchou, hag am ret c'houto echu gant ER. Learchou hag an eus roet o anv ivez d'ar familhoù. E gouzout a rit ez eus ba e, e Breizh-Izel amañ muioc'h eget 18,500 anv, anv lec'hioù hag a komañs gant kêr. Amañ ez eus ivez Kervenn e Landi, ez eus Kerver, Kervunuz, Kervran, ez eus Bodiliz e Galvezan Kerfeunteunioù, Kervennoù, Kervegen, enfin leun eus an-se hag kichaman 20 mil zo neuze. Hag o deus roet Kerotred eo Tirotred, Kerangall memes tra. Kêr Angal, ti ar Gall, Angal, rastale an, eus ket bet challet kalz. Hennezh unan hag a nebeut hag a zo bet challet an an e-barzh. Kêr Angal, Kêr Le Gall, Michel Delac matre poent zo bet, met e zo chomet Kêr Angal hag a chom rose bremañ. Kêr Biriou, chez Biriou, Kêr Beleg pe Kerveleg, ti ar Beleg evel-just, Kêr Alan, ti Alan, Kerlann zo evel ivez, Kerlann, ti Alan daou zo, Alan, Alan hag Lan hag zo Alain atav. Da c'houde e kavomp Kerbaol, Kerbaol, Ker deut ar Paol, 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 Kerboull, Kerboull a zo kichen ar poull kentañ. Kerbrad kichen ar prad ivez, Kerfourn eo da fourn ha ne voe kichen chom, Kergoad kichen ar c'hoad kentañ, Kerherve kichen ti Herve, Kerjean er memes tra, kichen ti Kerjean, Kerleroux kichen ti Larouz, Kerdraoñ e oa chom en traoñ lec'h ma oa da traoñ o chom, Kerlosket, hennezh zo ec'h hag zo bet losket mat bet devet pe oa ket den bet chom goude Kerlosket eo Kermareg e-lec'h ma vedo ha hennezh Le Cavalier, hein, Kermareg, mat eo gouzout an an ger bennak, e Kerriou en deus roet ivez, lec'h ma eo Riou o chom, Kervran, kostez Vadobrini, hein, Kerbiket eus ivez, an Oio-Mosse, lec'h ma vedo Piket. Milin eus roet ivez, ma 'm eus lavaret dija, met Milin zo kêr memes hag a zo Albert e vicher e beazier amañ Milin, Milin ar Belleg zoken zo amañ, Milin. Hag eus un anv da Milin eo, bremañ e vez lavaret Milin, met Milin eo, ar mare un anv. Mouster, ar Vouster, Moustoir a zo memes tra, ancien monastère tout ar gerioù-se. Bon, Claire 'm eus lavaret dija. Bremañ ket chom an amont ober an dalaroù emañ ket chom an traoù anezhañ. Er geus bennak, er geus bennak, hag a zo o anv kostez ar brezel. Ya, aze 'm eus brezeleg, guerrier, belliqueux. Gwegan, Gwegen e deu d'ar combattant. E ouie en em gannañ. Le R, Roux, da vezañ tud hag en deus nerzh kenañ, ha tud hardizh, hardizh lavaret e galleg d'an dra-se. Da c'houde neuze ez eus anvioù hag a deu da kostez ar marc'h, ar loen. Marc'h, al loen kezeg ma keroc'h, hein. Hag tud a Santeg a oar a-walc'h petra eo al loen-kezeg, peogwir e laveront gwellañ marc'h ez eo Santeg o kazeg va zad. Ti al loen-kezeg, hein, kazeg va zad, gwellañ marc'h zo. Bon, marc'h-kezeg. Bon, gwellañ neuze, marc'hig eo un petit cheval, hein. Marreg, Le Marreg, Kermarreg, tout an dra zo marc'heger, marc'heger vez ket lavaret alies, met marc'heger eo an anv, cavalier. Da c'houde neuze ez eus, hervez Gwivar amañ ma dre e oar, sur a-walc'h oa petra eo, Gwivar deut ar marc'h ivez, met n'eo ket forzh piv dija, diwall n'eo ket forzh piv. Davout da gaout ur marc'h, din da war ur cheval dija. Ya, ya, n'eo ket forzh piv eo. Ha da c'houde zo Guillaume Arc'h c'hoazh. Guillaume Arc'h, Argerin eo dija an noblez, Guillaume Arc'h. Hennezh zo tavout da gaout ur marc'h mat. Gwelloc'h c'hoazh. Mod-se oa a war renkañ an traoù, hein. Marc'hig, Marc'hig da c'houde, Gwivarc'h ha Gwiomarc'h. Ah ya, mod-se eo. Mod-se an traoù. Setu bet 'm eus kavet kostez ar brezel. Bremañ, mat 'm eus lavaret deoc'h er ger bennak diwar-goust ger Le Meur. Le Meur a neuzie Er ger all a vez lavaret tud veur. Petra eo tud veur? Tud veur e galleg vez lavaret héros. On n'eo ket Jean-Marc a zo penn ar gouarnamant, hein, n'eo ket skrivet morse héros. Héros eo, ya, ya, héros eo H-E-R-O-S, n'eo ket memes tra Bon, allez, ben, sérieux bremañ. Gouzout rit penaos en deus lavaret da skolaer an dra da vugale? An emañ gwir, hein? Gwir penn-da-benn, sur a-walc'h. Ar skolaer a lavare d'an dud, bon, an devezh dek ar miz Du eo, warc'hoazh emaomp 11 ar miz Du, warc'hoazh eus ket skol. On an me oar ez eus ket koll ma dad ha ket da bas da labourat. Bon, mat eo. Bon, hag perak, neuze, perak ez eus gouel warc'hoazh? Ha gouel warc'hoazh, warc'hoazh e, ben, warc'hoazh eo gouel peogwir echu ar brezel gentañ, brezel bras kentañ. Ya, echu ar brezel bras, brezel berzek. Setu bremañ ez eus graet gouel e, e, da, da Neneg e miz Du bep bloaz. Hag en deus lavaret, ho, hon eus e voe wall brezel. Leun, leun a dud a zo bet lazhet e brezel. Muioc'h eget nav milion a dud. Ar re a zo tud veur. Peogwir hon eus roet o buhez evit, evit ar vro. Ya.